Illusion. Nouvelle de Michael Offray. Je ne suis pas vampire, pas fantôme, pas Dieu. Je ne crois pas être fou. Ou alors, un fou avec toute sa conscience, un fou élevé au carré. Je ne pourrai sans doute pas retracer mon arbre généalogique, connaître l'origine des milliards d'atomes qui me composent. Je dois être constitué d'un atome de Marcus Garvey, un autre de Christophe Colomb, l'atome d'un grain de sable de Vendée, ou d'un gratte-ciel de Shibam. Un atome des laves de l'Etna, celui d'un poisson combattant, l'atome d'une Blue Note ou d'un astéroïde fonçant sur la Terre. Je ne devrais être qu'une escale dans le voyage de ces particules, mais celle qui me constitue ne me quitte pas. La mort ne m'appelle pas. Rien ne semble me tuer, quelle que soit la volonté que j'y mets. Rien ne semble me briser, quelle que soit la hauteur de mon saut. Je m'interroge sur mon cas, doutant même d'être né un jour. Aucun souvenir d'une enfance marquant un début, aucun souvenir de l'odeur d'un père, du sein d'une mère. Je suis venu au monde à l'âge que j'ai actuellement, né à l'âge auquel je ne mourrai jamais. Figé comme une statue qui ne s'ignore pas, le monde change, moi non. J'ai arrêté de compter les jours et mis le calendrier à l'écart. Je passe ma vie à refaire ma vie, à mentir, à simuler la normalité, à organiser la cohérence avec une fausse identité, à raconter avec précision des événements antérieurs falsifiés. Je suis un esprit raisonné recouvert d'une chair surnaturelle, une substance qui ne veut plus traverser les époques, un immortel avec des passions de mortel. J'ai noué des contacts, bâti des amitiés, épuisé des amours. J'ai entendu le cri des nouveau-nés, le râle des moribonds, le métronome des talons du monde. J'ai connu le retour des soldats crédules, les corps abîmés, les âmes dévastées. J'ai observé la mort unir l'humanité, fédérer les consciences, générer la crainte et l'empathie. J'ai vu l'ombre des arbres disparus, les pierres de monuments détruits. J'ai laissé mes empreintes sur toutes les terres, et j'ai égaré mon cœur quelque part. Tout s'est arrêté le jour où je sus que rien ne s'arrêterait. Depuis, je guette l'apparition d'une réponse à ce mystère, la solution de mon énigme. Dans cette chair d'unique exemplaire au monde, à ma connaissance, je pose un regard de résignation sur chaque chose. J'ai posé le pied sur les terres les plus confidentielles. J'ai connu les anciennes civilisations. J'ai vu des choses uniques au point de me sentir propriétaire de la planète entière. J'ai tant voyagé que j'ai l'impression d'avoir sculpté l'espace. Mais au fur et à mesure des heures, des jours, des je ne sais quoi, j'ai cessé de regarder, de m'enchanter. Je suis devenu une sorte de clochard royal qui réfléchit à sa place entre le passé et l'avenir, servi par une patience démesurée ou nourri par un désespoir infini. Qu'est-ce que j'attends? Qu'est-ce que j'ai cessé d'attendre? Vie éternelle, ces deux mots sont désormais une paire de menottes, mais j'ignore toujours qui les a placés autour de mes poignets. J'aimerais déguster chaque moment, chaque étape, chaque éternité. Mais parce que je ne peux pas mourir, je dois suicider mes heures. La vie devant moi, mais aucun avenir. Pour échapper à ces moments de captivité, il n'y a que l'exode qui puisse calmer la douleur. Prendre la fuite sur la première route qui s'offre à moi.
puis marcher des jours, avec le rivage pour cap, rendre visite à l'océan, transpercer sa surface, immerger ma solitude, retrouver l'espoir. Après un vagabondage d'une gravité mélancolique, j'arrive au bord de l'Atlantique. Le soleil se noie dans l'horizon. Il tire sa révérence, brûlant doucement comme un caramel chaud. Je lui demande pourquoi il tourne en rond, pourquoi il fait semblant de dormir. Sans réponse, je reste un long moment face à lui, les yeux dans les yeux. À force d'observer cette boule de feu, je crois pleurer des cendres. Mon regard se pose sur l'océan. Il mène sa lutte obstinée, condamné aux petites morts et aux renaissances. Marée haute, marée basse, un combat éternel, nourri de sacs et de ressacs. Pendant que les saisons passent, pendant que les monuments s'érodent, pendant que les arbres vieillissent, pendant que la terre creuse ses sillons, l'océan reste toujours le même, le temps semble n'avoir aucune prise sur lui. Vieux frère. Je m'approche à petits pas, l'écume vient lécher mes pieds. Puis l'eau m'arrive au bassin, besoin de m'océaniser, de me noyer tout doucement. Une vague puissante me submerge, je me laisse prendre. Renaissant sans cesse, je ne sais plus très bien pourquoi je continue à me tuer. C'est le destin d'un phénix malheureux. Loin du rivage, c'est déjà le grand large. Dans les eaux profondes, j'admire les fonds marins tapissés de coraux. Puis je perçois une succession de notes graves et cristallines. L'océan chante, il m'enrobe de sa musique engloutie. Plus profond dans la matrice aquatique, il fredonne un chagrin heureux, et sa mélodie m'aspire dans les abysses. Je m'enfonce, tout en me sentant plus haut que le ciel. Mon histoire plonge en lui, dans une ascendante profondeur. Au milieu d'étranges créatures et de jardins sous-marins, je me noie dans un royaume peut-être fictif, mais sincère. Ça ressemble à l'endroit où reposent tous les espoirs, là où se cache l'infinie vérité. Ici, les pendules s'endorment, l'obscurité mon guide, et le silence se tait. Je me réveille dans un mouvement de flottaison inconfortable. Mon ventre est appuyé sur une matière solide et arrondie. Ai-je dormi 2 heures? 2 ans? Une décennie peut-être? Je traverse les époques comme on change de trottoir. Le temps de reprendre mes esprits pour m'apercevoir que je navigue sur une tortue. Je me laisse guider sur sa carapace. Elle semble connaître notre itinéraire. Nous voyageons ainsi jusqu'au crépuscule, escortés par des poissons-lunes et des raimentas. Nous finissons par accoster sur un petit morceau de terre, un atoll minuscule. Je jette un œil étonné vers la tortue. Elle m'observe, avec ce regard un peu triste que lui a fourni la nature, puis replonge dans l'océan. Ce n'est pas la nuit noire, c'est la nuit bleue du matin, un bleu saphir, quand l'obscurité s'incline face à l'aube, quand il y a la promesse d'un soleil levant. Sur mon îlot de fortune, il n'y a pas de végétaux, pas de faune, pas de projet. C'est un paradis un peu triste, dont on fait rapidement le tour. L'aube ne cède toujours pas sa place. Le ciel semble teinté de la même couleur depuis bien longtemps, comme si le temps s'était trompé. Dans cet immense silence bleuté, j'ai l'étrange sensation d'être passé de l'autre côté de l'horizon, là où il n'y a de place pour personne, là où c'est interdit. Je repense à la tortue, et je guette l'apparition d'un signal, d'un appel. Quelqu'un ou quelque chose
qui me donne une indication sur la suite des événements. Je lève la tête et soudain, je remarque un point lumineux qui brille d'une couleur différente. Perchée sur une étoile, une fée joue à la balançoire. Elle regarde au loin l'étendue du cosmos, tout en braquant son doigt vers l'océan. Je baisse les yeux et remarque une grande saillie nette et régulière, comme une frontière. Mon pied traverse la clarté de l'eau et se pose sur un étrange relief qui scinde l'océan. C'est un chemin en pierre qui s'offre à moi. Pas de début, pas de fin. Il est placé là, comme s'il traversait un bocage. On dirait un vestige de l'Atlantide, la cicatrice d'un monde ancien. La fée continue de se balancer, le doigt fixé sur cette voie insolite. Elle voudrait sans doute que je longe cette route inconnue. Seul sur mon morceau de terre, j'ai l'impression d'attendre un train en gare. Je songe un instant que marcher toute ma vie, sans me demander où se terminera mon voyage, est un objectif raisonnable, vu ma situation. Tôt ou tard, je croiserai peut-être un égaré comme moi, un fugitif éternel, un invincible qui veut disparaître. Sur cette route immergée, tous les espoirs sont permis. Je ne suis peut-être qu'un spectre, qu'une idée, qu'un concept, une âme en peine, un esprit qui rôde. Sans doute ai-je déjà rendu les clés de l'existence. Il est possible que je ne puisse pas mourir, car je ne suis pas vivant. Ou bien, ce monde est déjà mort et si j'avais été créé par eux, par les mortels, ces mortels qui veulent faire évoluer leur propre espèce. Et s'ils avaient modifié mes cellules pour créer un nouveau concept d'humanité, un spécimen hermétique au vieillissement. S'ils m'avaient implanté cette conscience en y fixant de faux souvenirs et des images mentales préfabriquées, il est possible que je ne sois qu'un rebut de leurs expériences en laboratoire, un prototype qui n'a pas tout à fait fonctionné, un chien errant de la science, un pantin désarticulé, un chouet abandonné. Je reviens sur mes pas et m'allonge sur mon île. Face à ces questions, j'ai soudain l'impression que le ciel s'éloigne, que la nuit se perd, que l'univers s'enroule sur lui-même dans un entrechoquement de matière qui s'intériorise dans une complexité croissante. Je me recroqueville en position fétale. Il est possible que je ne vive pas réellement ce que j'observe autour de moi. Alors j'attends. J'attends la fin sur mon île, dans 1 heure ou dans un millénaire. Mais cette éternité continue de couler en moi, cette éternité sanguine. S'il vous plaît, éteignez les étoiles, éteignez tout.